Эбээн Бытантай улууһугар музыка анал оскуолата суох. Бу кыһалҕаны туоратар инниттэн Музыка барыбытыгар диэн бырайыагы сайыҥҥы оҕо лааҕырыгар үлэлэтэн саҕалаатылар. Сүрүн көҕүлээччинэн улуустааҕы үөрэх уонна культура управлениелара буолаллар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Динара Федорова кэпсиир. Уопсайа быйыл сайыҥҥы Осикат оҕо лааҕырыгар 170 оҕо хабыллан сылдьар. Спортка уонна ырыаҕа талааннаах оҕолорго туһунан салаалар үлэлээн эрэллэр. Быйыл «Музыка для всех» диэн проект үлэтэ саҕаламмыта саҥа сүүрээнинэн буолар. Биир дойдулаахпыт саха эстрадатын эдэр ырыаһыта Михаил Рожин кэргэнинээн Маайалыын ырыа салаатыгар ыҥырыы тутаннар оҕону кытта үлэбит бастакы холонуубут инникибитигэр үөрэх буолуо диэн санааларын үллэстэллэр. Уларгадик. Туттардык, он иске күрә. Бастакы сезонугар буллаҕына теория барыаҕа. Ол эбэтэр хайдах тыынарга, хайдах бастаан кулас оҥорорго, иккис тугулабы практиката барыаҕа. Ол эбэтэр биһи бу сүүрбэ төрдүс сүүрүкэ сезоммут хабыллыыта улахан маннык кэнсиэр туруораадьыбыт. Бэйэбит бэйэбит испитигэр Оттон открытиебытыгар, например, үҥкүү туруорбуппут, бу Миша ыллаабыта, онно флешмоб туруорбуппут. Еще баайтык үҥкүүлээн, еще баай открытие ааспыта. Ырыаҕа хаамы главное голос буотах эбит, тыынын үчүгэй хэпкэ туттахха үчүгэйдик ыллыыр эбит. Маны тэҥэ бу проегынан Дьокуускайтан тыыннаах музыканы өрө тутар лабораториятын Дорҕоон дойдута студия музыканы Герасим Павлов баҕалаах оҕолору үөрэтэр. Сэттэ группаны үөрэтээччибин, бэстии оҕолоох группаны бастакы тэбинии үлэтигэр кыттыһа дьарбыттан үрдээн дьон долгуйабын, үөрэбин. Бу мантан инньэ хотугу улуустарга хамсааһыннар барыахтара дьаһаныбын. Биһиэхэ маннык шанс суох этэ. Ону билигин кэлбиттэригэр бу биһиги үөрэнэн эрэбит гитараҕа оонньуурга. Онтон астарын улууспут мааны повардара сарсыардааҥҥы, күнүскү уонна киэһээҥҥи астарынан минньитэллэр. Оҕо бириэмэтин туһалаахтык атаарарыгар маны таһынан волонтердар этэрээттэрэ быйыл онус сылларын үлэлииллэр. Сорох оҕо сайыҥҥы бириэмэҕэ таба саадатыгар барар. Динара Федорова, Лена Старостина, Саха телевидениета, Эбээн Бытантай.